Ois. Iam patribus suasi ut omnem familiam supplicio afficiamus, sine ulla exceptione, hominesque mulieresque infantesque, veteres et iuvenes. Heu tempore quantas arumnas tuli, ilias malorum! Oedipal! In mea clune lactisate cauterio ustus. Sic erat. Multi ioci. Certe. Ego non servus sum. Servos pedani non novi. Homines totos curare studeo, verum est, sed non possum. Culpam poena premit comes. Res est tristis. Servi nostri amici sunt de illis morituris. Certe, et ob hanc causam agere debemus ut morbus non pervadat. Pedanius, vir consularis, interfectus est per insidias servilis. Si servos impunitatos dimittamus, quis proximus caedatur a famulo suo? Ego? Tu? Sed poena tam durissima est. Nonne aliter fieri potest? Vos observo. Mi ignoscite? Si voce grata cicineris tibi parcemus. Age, cane. Imperatori gratias. Ego non sum imperator. Qualum plenum. Tu reger imperio populos Romani, memento. Hae tibi erunt artes, pacisque imponere more, parcere subiectis et debellare. Bona opera facimus. 40 servi novi. Facilis. Pretium bonum semper damus. Vero est? Vero pater meus libertinus erat. Quid ergo? Nihil mei paenetet. Semper pater mei bene curabat, ut ego possem litteras scire, et Latine et Graece declamitare, et versus recitare, et historias totas legere, et praesertim ad studium philosophiae me conferre. Me felicem. Nunc bene vivo. Negotium. Negotium bene vadit. Vinum et oleum exporto, et pelles et servos importo. Avus meus negotium fundavit. Traditio familiae est. Meliores sunt omnes huc qui ventitant. Sic est gravissimi. Differentia in odore est. Quid faciam, si mea tota domus plena est cum plorato sempiterno? In culina, in triclinio, in orto, ibique sunt vultus tristes. Tui servi? Omnes. Res est facilis, illos iube laetos esse. Apud Pedanium. Sic est. Aliquos bene novi. Haec movet arte latus, tunicisque fluentibus auras accipit, expensos fertque superba pedes. Illa velut coniuncta umbri rubicunda mariti ambulat. Ingentes avarica fertque gradus. Sed ego vivus sum, dum fata sinunt, surridiamus. Officium meum facio. Sic, sic erant difficultates in Britannia. Primo Boudicca, illa femina insana, omnes in turris meas cecidit. Deinde, post victoriam, omnes captivi Britannici a militibus sunt necati. Vis scire quantum argentum ducibus dederim pro paucis vivis? Ego magnam pecuniam perdidi. Vero? Et pretii crescunt. Sic est mercatus, eh? Concorde. Ea, recita. Egimus. Recita. Mane. Sed sit, ut in multis, modus hic quoque, rusticus alter motus, concessu mollior alter erit. Pars humeri tamen ima tui, pars summa lacerti nuda sit, a laeva conspicienda manu. Hoc. Lacrimas tibi non effundam. Bene, hic locus melior est quam balneae. Crede mi. Scilicet leges feras de lacrimis servilibus? Non. Capio, capio, columba mea, mea Lucilla quoque semper plorat. Sed, ut dicit papa, talia in fundamentis urbe Roma sunt. Leges concordiam sustinent. Remedium est unum, nisi credimus Pedanium esse caesum iure. Concordo, concordo, iure dicis. A ludos vades? Ah, certe! Vadamus! Ea, afferor natrices! Vades mecum? Non. Centum omnes iugulantur, quare? Non est delectatio, cum unum tum omnes viste. Sed tu illum gladiatorem cupis. Quem gladiatorem? Non. Sic, Paululum. Non est veritas. Mi placet pugna, quod saltatio est. De servis Pedanii. Non opini. Illa familia tota morbo vitioso affecta. Nunc solum remedium est unum. Hanc domum purgemus pro Pedani dignitate, pro eius liberorum salute, pro imperatore, pro imperii maiestate, pro senatu populoque, pro urbe, pro maioribus, pro omnibus carissimis. Amice, bene fecisti. Servi lucrosi sunt, sed necesse est eos curare. Certe. Et hoc magni pretii est. Si quis ex familia Pedanii versum expertus sit, salvus erit. Nero ipse poetas amat. Cinere et sopitus suscitat ignis nocta densa operi, famulasque ad lumina longo exercet penso, casta ut servare cubile coniugis et possit parvos educere natos. Domine, domine, mea filia optima est apud Pedanium. Quattuor carmina vicit, versus legit, Horatii, Ovidii, Vergilii properti. Fiat, ut dicunt Christiani, si quis te percusserit. Ois. Difficile est qualitatem aestimari deis bestiis, ut vides. Servi sunt, quaestio cadit. Dico ut caveat emptor. Pedanius mancipia ei Britannia emerat. Illa insula, ut scis, ab cultu et humanitate longe abest. Quid dicis? Ego tam Romanus sum quam tu. Linguam Latinam modo Britannico loquor? Hodie multos aemulos habeo. Sumus multi pugnatores in urbe. Ille retarius, illa pugna erit grandissima, vero. Meos ludos in amphitheatro vidisti? Boudiccan dementem ululantes druidas trucidantem vidisti? Vero. Mirabilis! Pulsus accepi et populi et ipsius Neronis. Quid me facit beatum? Loqui pro honestate ordinis et gloriam ferre ad imperatorem, patriamque, deosque, maioresque, liberosque. Gratias, sed non ausculto famas et laudationes. Post pugnam omnia oblivisco, cum amicis quesco. Non vincit ille qui se amat, vincit ille qui superest. Aut vincere, aut mori. In eo sunt omnia. Sic est. Avavus meus Britannos erat. Britanniam bene novi. Pater meus agebat pollulum negotium cum Prasutago Icenorum rege. Ego grammaticus, recitator, philosophus sum. Non cum musculis, sed cum mente laboro. Nunc sum in honore apud optimos, qui ad multas cenas me vocant, ut versus audiant. Fratres mei mortui sunt, vero? Ego unicus heres sum. Quid dicere vis? Quid me beatum facit? Rerum causas intellegere, versus legere, orationes patroni mei exscribere. Quid me beatum facit? Vincere. Ea! Sponge eam! Quid me beatum facit? Me facit beatum laborare in aquaeductis. Me lavare possum. Ea, sponge eam! Assu! Lusus habet finem. Cugnis descendere tempus, duxerunt collo qui iuga nostra suo. Ut quondam iuvenes, ita nunc mea turba puellae inscribant spoliis: Naso magister erat. Bene. Pulchre. Bene, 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 magister. Gratus sum. Multas gratias. Bene. Bene. Bene, magister. Ille poeta bellus est. Quid me beatum facit?